Það er Baldur til hammingju með sigurinn, hann var kannski síst og stór. Já, við hefðum alveg getað gert betur sko, en ég ránaði með sigurinn, þetta var svona mikil spenna í kringum hennar leik. Við erum svolítið svona, búin að hugsa lengi um hann. Var það inn í hugunum ykkar klárað með 24 stigum og þá að búið? Þá erum búin að klára deildum með stillin? Ekki mínum huga, og ég held að stelpunum ekki hugsa mikið um það, en Ingi var svona eitthvað innbráði sko. Ég held að það sé aukaatriði, algjört aukaatriði sko. Þið nánast búin að klára þennan titil, þið þurfið eitt sigur í næstu þrem leikju sem að já, eða eins og þið hefur verið að spila í vetur, þá ætti það ekki vera neitt vandamál? Nei, ég held ekki, ég held þetta sé bara klárt og við þurfum að fara að undirbúa okkur bara fyrir úrslitakeppnina, það nú bara þannig. Þið er náttúrulega, það eru mikil barátta þessi tvö sæti laus, það eru Valur, Grindavík og Haukar og þetta eru öll lið sem að þið getur mætt, ykkur óska mótari í því? Ég get nú ekki sagt það sko. Það myndum nú kannski vilja, margir vilja losna við að hitta Hardy og snemma en einhver verður búin að þreita hana fyrir mann en maður verður að fara í gegnum öll liðið ef maður ætlar að vinna titilinn, það skiptir engu máli. Frábær leikur hér hjá þínum stelpum og hún hérna Kristín Denís með ótrúlegan leik. Hún með ótrúlegan leik en svona ef fólk spekulerar aðeins í leiknum þá voru átt að sjá því samt að það var mikið flæði í leiknum. Hún var ekki að reyna að gera þetta ein, þó hún var með svona háatölu og hérna var til þess að sko, flæði skapar færin fyrir hana. En þið voru hitta skelfilega og þryggjastæðskiptum hana? Já, við erum búin að vera svolítið í vandræðum undarfæri og þegar sem það var Siggi náttúrulega að beita okkur hérna, svæðisvörn og ætla að reyna að íta okkur út en þetta svona, við gerum árás á hana, förum innar hring og þá kemur þetta. Til hamingju með sigurinn og örglega deildarmeistaratitilinn. Takk fyrir. Já, skulum við fá hérna Denís